Beygjum að, já. Maður á að byrja sig undir þetta líka. Einn yfirbót. Þú eru það neðist að. Dremið bara. En svo, djú, þetta gaman leikur. Má ég reyna? Svona að gera það. Þú veist takla mér hennar hvað er hennar í gangi? Veit þessi. Hvernig beygir maður? Hvernig beygir maður sátt því? Hérna. Hérna R1. Ó, R1. Hérna, já. Ég svo góð. Vá, hvað er lélega. Svona á hann að gera þetta, já. Þegir. Þetta er svo lengi, þetta er alltaf lengi fyrir... NEI! Ég kom hann að löfni. Ég er ekki bara að tafa fram með það. Nú ráður. Þetta er ekki að koma, þetta er fast að koma. Jénitlin! Þetta kom Æi, ég líkar þetta. Fuck! Nei! Vá, sæll, þetta er hann í. Þetta kom aldrei á þér. Hann dó í alvörinni þarna. Djöðlir þetta, þannig beigja mig. Vá, hvað allir lýsir. Beigja. Svona. Svona að gera þetta. Er þetta ekki bara að hoppa niður og fara undir eða? Það kom svona dramatíst að þessu. Þetta borð, við erum eftir að muna eftir þessu alla okkur ævi. Ég efa það. Beygja sig, hoppa, beygja sig, hoppa. Já! Og hoppa, hoppa, niður. Hoppa, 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 hoppa. Já! Og hver er meistarinn? Eyrún Lára Hansen! Ok. Ert þú horfið ekki eða hvað? Skjóta allir á þér núna. Ég kann ekki að skjóta á það. Það er lágmarka að hýta einn. Hætti þegi! Liftu byssunni upp! Hýta það ekki! Ég er að deyja. Þarna gæti það. Jæmi, drullir ykkur út, drullir ykkur. Ég dó. Hvað eru samt margir? Hefða ekki. Tilbúin, nú kann ég að hreyfa byssuna. Flott hjá þér. Hvar er þeir? Hvar er þeir? Ég ætla að segja, er það eitthvað komnir? Er það grínast? Er það ekki það? Það grínast því ég góð með. Þetta er alveg að deyja. Ég veist svo, þegar hann á þessu. Engið er að neyða að drepa mig núna. Þetta er ekki hlutur. Ah, snillíkur.
Nú getum við dramatísk tónlist. Ég veit að þetta var gert af professional manneskja.